皆様、本日はフランス映画祭2014俳優探偵ジャンの上映にご来場くださいまして誠にありがとうございます。これから監督を迎えして Q&A を行ってまいりたいと思います。進行を務めます、矢田部と申します。大きな拍手でお迎えください。ジャンポール・サロメ監督です。どうぞ。フランス語通訳を加藤律子さんにお願いいたします。サロメ監督、こうやってお話しできる機会が巡ってまいりましてとても光栄です。まずは会場の皆様に一言ご挨拶の言葉を頂戴できますでしょうか。こんばんは。こんばんは。Je suis très heureux d'être ici ce soir et de voir une salle pleine qui a vu mon film. 今晩ここに来られて皆さんとこういった出会いの場を持つことができて非常に幸せに思っております。Et j'étais assez anxieux en me disant est-ce que le public japonais va rire à mes blagues. 実は日本の観客の皆さんが私の冗談に笑ってくださるかどうか心配しておりました。Et visiblement j'ai entendu rire, donc ça a l'air d'avoir fonctionné. 裏で笑い声が聞こえたのでうまくいったんだと思います。Donc c'est vraiment une comédie. なのでコメディだということができると思います。ありがとうございます。私も本当に前に見てもうキラキラ笑ってとっても楽しい時間を過ごしました。1問目をお伺いしたいと思うんですけれども、そもそもこの俳優、売れない俳優がこういう現場検証の主体の役の仕事にありつくという設定のアイディアがもう抜群だと思うんですけれども、監督が脚本も書かれていると、伺っておりますが、どのようにしてこのアイディアを得られたのか、そこからお伺いできますでしょうか。Alors j'ai trouvé cette idée en lisant le journal. このアイディアは新聞を読んで見つけました。Et dans un journal français qui s'appelle Libération, il y avait un article avec une interview de plusieurs comédiens qui avaient vécu ce genre d'expérience où le chômage les a appelés et leur a demandé, pour gagner leur vie, d'aller faire de la figuration sur des scènes de crime. でそのリベラシオンというフランスの新聞に実際何人かの俳優、このような経験をした俳優のインタビューが載っていました。で失業中にこのように現場検証に呼ばれたという経験のインタビューでした。Et les témoignages de ces comédiens étaient assez intéressants et assez durs parce que visiblement c'était quand même une épreuve d'aller jouer les victimes, les morts sur des scènes de crimes violentes et でそのインタビューは面白かったんですけれども同時に辛い経験であるということがそれを読んで分かりました。でもちろん実際の犯罪現場で被害者を演じなければいけない、しかも対峙するのがその本物の殺人者であるということで辛い経験である。Et alors je ne sais pas si c'est mon esprit tordu ou détraqué, mais je me suis dit tout de suite, il y a quelque chose de drôle à faire. でそれは私のちょっと心が考えが歪んでいるのかもしれませんが、その辛いということを読んでこれは面白いものになると思いました。Alors en fait, à la base, c'était pas drôle du tout, mais j'ai trouvé qu'un comédien dans ce type de situation でもちろん実際には全然そういった経験というのは愉快なものではないんですけれども、役者がそのようなシチュエーションに放り込まれるっていうのはきっとその愉快な物語になるだろうと私は想像しました。なので新聞のインタビューが元になっているんですけれども、実際の物語の大半というのは私が作り上げて、書きました。でちなみにそのフランスでは全ての、犯罪現場がこのような再現されているわけではなくて、実験的にこのようなことが一部行われているということです。ありがとうございます。はい、それではお客様からご質問をお受けしたいと思うんですけれども、今日プレスで参りました。質問させていただきます。主人公の俳優さんがとてもコメディアンとして魅力的な演技をされていたと思うので、彼を起用するにあたっての経緯を教えていただきたいと思います。
c'est vrai que pour un bon acteur, de jouer un acteur ringard, je pense que c'est assez intéressant. このような売れない俳優を演じるのに、いい俳優を見つけるっていうのが私にとっては面白いことだとまず思いました。Ça l'a tout de suite amusé d'avoir à jouer ce personnage comme ça, très sympathique au début, et puis qui est un acteur raté, qui est assez désagréable. Ça l'a beaucoup amusé. でもフランソワ・ダミアンさんはこの経験を楽しんでいたと思います。もちろん最初の頃この人物というのは全く感じが悪い人物であり、売れない俳優であるんですけれども、彼は楽しんでいました。Alors en fait, François Damiens, c'est un comédien belge. フランソワ・ダミアンは実はベルギーの俳優さんです。Et qui est connu, maintenant il joue au cinéma, mais avant il a fait beaucoup d'émissions télé où il faisait des caméras cachées en Belgique, des sketchs qu'on voit sur Internet. 今ではその映画で活躍している俳優さんなんですが、ベルギー時代はいわゆるコメディの番組、ちょっとびっくりカメラのような感じの番組に出て有名になりました。Moi je l'avais vu jouer au cinéma, mais je n'avais jamais vu ces sketchs de caméra cachée. 私は映画の彼は知ってたんですけれども、そのびっくりカメラ的な番組は見たことがなかったです。Et ce sont mes fils qui m'ont dit un jour, mais regarde, tu vas voir, il est complètement dingue, il fait des choses dingues, il est complètement... voilà. Et j'ai regardé sur Internet et le fait qu'il faisait des choses vraiment... Je me suis dit, ce type est dingue, il va être parfait pour le rôle. で実は私の息子がその番組の情報を教えてくれまして、フランソワ・ダミアンはすごい面白いクレイジーなことをやってるって教えてくれて、なので私はインターネットで映像を探して見てみたらば、本当になんかとんでもないクレイジーなことをやっている、じゃあこの役者がこの役には向いていると思いました。Donc je ne le connaissais pas du tout, on lui a fait lire le scénario, et puis il m'a appelé et on s'est retrouvés dans un bar à Paris. でなのでこのオファーする前は全然私は彼のことは知らなかったんですけど、脚本を送って読んでもらって、一番最初のアポはパリのバーで会いました。 Et en gros, je lui ai dit, mais vous avez lu le scénario? Il m'a dit, ah ben c'est surtout ma femme a lu le scénario et elle a trouvé ça très bien. で私はもちろん最初に会った時に脚本読んでくれたって聞いたら、僕の妻が読んで僕の妻がすごいいい脚本だって言ってたって答えました。Donc il m'a dit, mais c'est ma femme qui veut absolument que je fasse ce film. Il m'a dit, c'est sa femme qui fasse ce film. でその次の答えが、なので僕の妻がこの映画やりたいって言ってるんだと言いました。Puis après, il m'a demandé si j'aimais bien boire du vin blanc et du chablis. それからその次の彼のコメントが、あなたはシャブリの白ワインが好きですかって聞かれました。Je lui dis, bah, enfin, oui, un peu, mais enfin ça va. Il m'a dit, bon, bah, on va s'entendre, on va faire le film ensemble. なので私は、シャブリ好きですけどって答えたら、じゃあ気が合うはずだから一緒に映画やろうって言われました。Voilà, ça s'est passé comme ça. というふうにいきさつでした。Presque comme ça. 大体こんな風でした。彼はもともとコメディアンということですけれども、明日上映されるスザンヌという、もうこれ完全にシリアスなドラマで、まるで別の顔を見せてます。僕絶対見ていただきたいんですけれども、実際の撮影中のこのジャンの俳優探偵ジャンの撮影中の、彼はかなりアドリブ、彼のセンスに演技を任せたんでしょう。それとも田辺監督が、かなり演出をつけたんでしょう。 Alors il m'a dit aussi, lors de cette première entrevue, est-ce que je pourrais improviser ou est-ce qu'il faut que je dise les dialogues exactement comme c'est écrit? 実はそれは最初のアポの時にフランソワ・ダミアンさんに聞かれまして、即興してもいいのか、それとも脚本に書いてある通りに言わなきゃいけないのかっていうことを聞かれました。 Je lui ai dit, mais François, ça fait 1 an et demi que j'écris le scénario, les dialogues, vous n'allez pas tout réinventer le matin sur le tournage. で私が答えたんですが、私はこの脚本を書くのに1年半もかかったんだよと。なので撮影の日の朝突然来て君が全部やり直すってことはちょっとあんまりなんじゃないかと答えました。 Et puis en fait, j'ai compris comment il fonctionnait et j'ai lu sur les premiers jours. C'est en fait, il ne disait pas le dialogue tel qu'il était écrit parce qu'il avait besoin de chercher, d'improviser. で最初の撮影第1日目に大体彼のやり方っていうのが分かったんですけど、
ども、その書いたままそのまま 100% 言うのではないと。っていうのは何がしかそういう即興感覚というのは彼は必要なんだなということが見て取れました。Donc j'allais le voir et je disais, mais attendez, là c'est n'importe quoi, c'est pas... Et puis petit à petit, du coup il revenait exactement au dialogue, mais il avait l'impression de l'avoir totalement inventé. Il me disait, c'est bien la status que j'ai trouvé. Je dis, c'est le dialogue quoi. でやり方を見ていると、最初はもう即興で全然違うことを言うと、セリフ書いたセリフと全然違うじゃないかと思って見ていると、だんだん変えていって、最終的には私が書いたセリフに戻ってくると。で彼曰く、どう僕が即興で考えたこのセリフいいでしょみたいなことを言うんですけれども、それは結局は私が書いたセリフなんですけどそういうやり方でした。Mais il avait besoin d'avoir l'impression de s'approprier le texte. Et après, ça s'est très bien passé. C'était un peu compliqué des fois pour ses partenaires, mais voilà. Mais néanmoins, il savait qu'il avait l'autorisation des fois d'inventer des choses, et quand c'était très bien, il a des fois inventé des trucs, c'était très drôle. Je les ai gardés aussi, quoi. なので分かったんですけれども、結局自分でこう考えたんだ、自分でこのセリフは見つけたんだっていう、そう印象を持つことが彼にとっては必要なんだなっていうことを私はそこで理解しました。なので、ちょっとその映画作りのパートナーとしては難しい人でしたけれども、でも最終的には、時々その彼の考えがいいものであった時には私も取り入れましたのでうまくいきました。Mais le film était très écrit et c'est un genre de film dont le scénario doit être très travaillé pour mélanger la comédie et le polar. Ça ne s'invente pas le matin sur le tournage, c'est pas possible. Donc le scénario était très écrit. でもタイプの映画、この映画のタイプとしてはこういったタイプの映画というのは非常に入念にシナリオを準備しなければならないタイプの映画ですので、というのはコメディとスリラーが混ざっていると。ですので全てはきちんとあらかじめ書かれた形で撮られました、実現されました。ありがとうございます。はい、とても演出上の話、本当に興味深いです。いかがでしょう、今の流れでご質問いただいて。はい、ではちょうど中央の女性のお客様、また女性ですね。もう一度手を挙げていただけますか。はい、マイクは右から。Tokyo Borderless TV